Tigil ako. Pigilan nyo. Sayaw. Ito singer. Borderline. Request po yan ni Boy. Ay! Oh, yan. Naghahanap na ako sayaw. Sayawan mo. Sayawan mo, Kaloy. Ayaw. Sayawan mo, boy. Ay, Bong. Sayaw ni Papay. Sayaw ni Papay. Ano masasabi nyo, boys? Thanks. Birthday. Sa'yo pulutan. Happy birthday. Bong, happy birthday. Oh, kami. Thanks. Kaloy, sayaw, Kaloy. Happy birthday, Jean. Happy birthday. Sabi mo, happy birthday, Red. Thanks po. Vlog. Salamat. Sayaw na si Boy. Sayaw na si Boy. Pigilan nyo. Happy birthday, Edith. Ay, uuwi na sila. Uuwi na kayo. Uuwi na sila. Thank you. Happy birthday, Edith. Thank you. Happy birthday po. Birthday. Happy birthday. Thank you. Birthday. Thank you. Ingat kayo. Uuwi na po sila. Magulo na kami. Umuwi na sila. Kami na lang ni Jean may birthday ngayon. Tsaka si Bong. Nabawasan kami. Ay, maganda yan. Beautiful in my eyes. Bong! Beautiful in my eyes. Kanta ni Bong para sa akin. Para kanina yan, Bong. Next. Lisa, yung maling musya, and Sayawan mo, Vivian. Sayawan mo. Si Shirley. Nilalamas niyo si Bong. You'll always
beautiful in my eyes. You always beautiful in my eyes. That's Vivian Cordavid and Malu Delao. Wow, Jenny. You nasa sa'yo ba? In my eyes. Ito mga nagsisip. Hoy, tirahan nyo naman yung may birthday. Pwede ba? Pwede ba? Wala akong may iuwi. Wala akong pwedeng iuwi. Ayan. Happy birthday, Jean. Chabit. Chabit. Babay muna, magbabalot kami ng pagkain. Marami pa natira eh. Kaloy, isang bagsak, Kaloy.